Selâm aleyküm, sayğılı teleseyircilerimiz! Efirde Bugün yayını ve men sizlerni bugünki musafirimiznen tanış etmege isteyim. Bu belli qırımtatar ocası, Tavriya milliy universitetiniñ qırımtatar ve edebiyat ocası Ayşe Arnautova. Selâm aleyküm, Ayşe ocam! Aleyküm selâm. Ayşe ocam, malüm olğanı kibi, mına siz çoq yıllar devamında qırımtatar tilinen oğraşasıñız. Yani fikiriñizce, qırımtatar tili bu yıllar içinde nasıl inkişaf ete? Böyle keñ bir sual. Nasıl umumen? Ebet, inkişaf etsin dep Bütün ocalar çalışalar bu yönelişte. Öz saasında er bir qırımtatar tilini ögretken, ders bergen ocası, elbette, qırımtatar tiliniñ inkişafı içün, onıñ, nasıl deyim, saqlanması içün elinden kelgen qadar böyle bir imkânları olğanı qadar Öz tarafından, elbette, bir de bir isse qoşa. Em de endi bu em de tecribenen bağlı, em de isteknen, em de dünya baqışınen. Demek, böyle bir çoq, bir sıra faktorlar tesir ete ve kerçekten de neticede böyle bir, inşallah, yahşı, közge körünecek qadar bazı bir deñişmeler peyda ola. Nasıl deñişti, nasıl inkişaf etti? Elbette, böyle bir biz insan er vaqıt böyle bir ideal bir şekilde bir şeylerni yapqan işinde, meselâ, çoq bekley, amma neticede endi olğanına köre endi baqasıñ ve oña endi qıymet kesesiñ. Elbette, deñişmeler bar. Kerçekten, bu endi bayağı on yıldan ziyade qırımtatar tili mında Ukrainada dersler, universitette dersler olaraq, zenaat olaraq, mektep açıldı, mektepte de qırımtatar tilinden dersler berile. Bayağı endi, eger tım qıyas etsek, on dörtünci senesinden evel ve bugünki olğan şimdiki bizim vaziyetimiz bayağı deñişti, amma Kerçekten, bizim daa da çoq büyük beklentilerimiz bar, em de niyetlerimiz bar, çünki istegenimiz qadar daa olmadı, inşallah, daa da olacaq. Talebelernen çalışamız, ilmiy araştırmalar yapmağa tırışamız ve böyle bir maqsatlarımız bar. O maqsatlarğa irişsek, Soñ, men bilesem, talebelerimiz de bu yapqan işlerimizge esaslanıp, öz netice, yahşı neticelerini kösterirler. Yani siziñ neticelerini er kes köre, qayd ete, yani talebeleriniz qırımtatar tilinde laf ete, güzel leyhalarnı ömürge keçirdiñiz ve bilgenime köre, qırımtatar tiline bağışlanğan olimpiada keçti ve bu ğaye aqqında ne ayta bilesiñiz? Bu olimpiada bu birinci kere böyle teşkil etilmedi, bu endi ekinci kere keçirile böyle universitetler arasında. Birinci sefer bu 2021 senesi ötkerildi, böyle mında, demek, Ukrainada bütün istegenler qoşulğan edi. Amma 22-nci ve üçünci senelerde epimiz añlayışlı bir vaziyette edik, elbette, ve olimpiada keçirmege qıyın edi, çünki çoq ocalarımız devletten tış şimdi bulunalar, talebeler de bayağı çıqqan ediler, şimdi yañı talebelerni aldıq. Bu sene endi biz kene de böyle niyetlendik. Şükür Allağa, tünevin bu olimpiada keçti ve kerçekten beklenil, menim içün bile bir beklenilmegen neticeler, yahşı, müsbet neticelerni kördik. Çünki Böyle qısqa zamanda tez, tez haber darqaldı. Bayağı bizni bilgen, tanığan insanlarğa da teşekkür etmege isteyim, çünki böyle bir qol tuttı bizge, bu ilânnı darqatmağa tırıştılar ve bu olimpiadağa qatılğan insanlarnıñ sayısı bayağı çoqça oldı. Biz atta beklemedik o qadar olacağını. Em de mektep de qoşuldı, em mektepte de olimpiada keçirildi, em de universitette de olimpiada keçirildi. Bizim studentlerimiznen beraber Şevçenko universitetinden kelgen studentler de qoşuldılar ve böyle bir yahşı ötkerildi. Elbette, indi biz kelecekke kene de olimpiadanı böyle bir teşkil etmek içün daa da endi bayağı bu tecribege esaslanıp, bayağı böyle bir yetişmemezliklerni nasıl etip deñiştirmege kerek olacağını biz da endi öz nasıl bir neticelerge keldik, añladıq. Onıñ içün baarde de böyle bir planlaştırıla olimpiada, o endi kerçekten böyle bir Eñ az eki etaptan planlaştırıla olacaq, çünki birinci tur ve ekincini planlaştıramız. Bu bu sefer keçirilgen olimpiada o bir böyle bir künde böyle bir test şekilinde keçirilgen edi. Biz onı nasıl testovoy kibi böyle bir keçirdik, baqtıq. Endi qısmet olsa, baarde de Daa bir üçünci olimpiadanı biz planlaştıramız. Endi er kes, kim iştirak etti, olarğa da endi haber ettik. Onıñ içün istegenler, kim daa haber alsa, em de böyle bir istekleri olsa, özüni böyle bir sınamaq, teşkermek içün mümkün qoşulmağa. Em de, men bilesem, belki daa da biz çoqça böyle er kes içün haberdar darqatmağa çaremiz da olur, em de belkim sponsorlarımız da peyda olur. Böyle bir qol tutqan insanlar ve bizim ğalebe qazanğan talebelerimiz ya da talebelerimiz olmağan insanlarğa böyle bir işte ediyeler bir belki de bağışlamağa, yahşı bir ediyeler bağışlamağa imkânımız olacaq. Güzel. Amma bilesiz, maña meraqlı, mına siz olimpiadanı teşkil etesiñiz, amma siziñ studentleriñiz o kimler, olar til taşıcılar ya da aksine yoq? Ebet, böyle bir şimdiki zamanda mında Ukrainada qoşulğan iştirakçilerniñ arasında bayağı çoq qırımtatar olmağan ya da til taşıyıcı olmağan insanlar qoşuldılar. Olar, elbette, qırımtatar tilini ögrengen talebelerimiz, studentlerimiz. Olar böyle büyük bir meraqnen bu olimpiadağa qoşuldılar. Çünki men belesem, olarnen qonuşqanda, olar böyle bir fikirni bizge bildirdiler, biz özümizni nasıl keçken senelerde nasıl Mına, bilgilerimizni aldıq. Şimdi yıl başlandı, e, önde, meselâ, ekinci kurs talebeleri iştirak etseler, olar, demek, birinci kursta alğan bütün bilgilerini qullanacaqlar. Em de olar içün böyle bir pek, nasıl deyim, emiyetli bir şey edi. Onıñ içün olar böyle bir avesliknen qoşuldılar. Em de, meselâ, Qırımtatarlarnıñ sayısı, men bilmeyim, bu eger tam 50 insan olsa, olarnıñ arasında eñ çoq bu on qırımtatar olğandır. On, on beş, ellide, meselâ, on, on beş eñ çoq qırımtatar. Men saymadım, kerçekni aytqanda, çünki bizim de anda kim, kim eñ yahşı yazğan insanlarnıñ işlerini kördik, olarnıñ neticelerini. Amma kim Bu statistikanı kerçekten baqıp çıqmağa kerek, daa bir kere biz içündir bu pek meraqlı bir sual. Amma kerçekten de pek meraqlı, çünki diger millet vekilleri qırımtatar tiline o qadar meraq köstereler, bu öyle bir quvandırıcı bir al. Amma oca olaraq. Çoqusı talebelerniz, olar til taşıcıları degil, amma qırımtatar tilini ögreneler. Oca olaraq nasıl qıyınlıqlarnen, nasıl qıyınlarğa oğraysıñız ve neler-neler sizge kerek, siz qırımtatar tilini, til derslerini bermek içün, onı qolaylaştırmaq içün nasıl desteklerge muhtacsıñız? Ebet, bu usuliyetnen bağlı. E, böyle bir sual, şimdi böyle bir vaziyette nasıl biz usullarnen qullanamız, ebet, öyle añladım, doğru? Ve nasıl bir imkânlarımız bar. Kerçekten, ebet, qırımtatar tilini ögretmek içün mahsus bir derslikler kerek, çünki mında vaziyet ve şaraitler bam-başqa, mında em de talebelerimiz bam-başqa. E, meselâ, Qırımda, anda qırımtatarlarğa ders berile edi ana tili olaraq, e, olar mektepten öz tilini ögrene ediler. Em de universitette filologiya bölüginde eñ esasen çoqusı qırımtatarlar edi ve, ebette, ana tilini ögrengen soñ, ana tiliniñ, qırımtatar tiliniñ, ana tiliniñ filologiyasında oqumağa ve ilerilemege bu yönelişte, bu mında kerek edi başqa bir usuliyetnen yazılğan kitaplar, derslikler. Meselâ, şimdiki bizim talebelerimiz, olarğa birinciden, ebette, olar diplomlarına köre qırımtatar tili ve edebiyatı, ingliz tili ve tercime, meselâ, zenaatını alalar ve oña köre biz programmalarnı yazamız ve şu programmalarnı, demek ki, programmalar boyunca oqumaq içün anda bazı bir fenler, bir mahsus fenler kirsetemiz ve şu fenlerni yahşı bermek içün bir de bir mahsus kitaplar yazmağa kerek. Meselâ, bizim mında ocalarnıñ sayısı o qadar çoq degil, amma talebege böyle bir yahşı seviyede bilgiler bermek içün bizge araştırmalar yapmaq kerek. Meselâ, tercime, tercime aqqında, qırımtatar tilinden ukrain tiline, meselâ, ya da qırımtatar tilinden ingliz tiline tercime etmeklerni ögrenemiz, ögretemiz ve o tercimeni nasıl etip yapqanlarını ve bu tercime işlerimiz nasıl etip yazılğanlarını, olarnı talil etmek içün, doğru talil etmek içün, olarnıñ ögrenmek içün, olarğa esaslanıp bir de bir neticelerge, bir de bir yañı bir fikirler, yañı bir araştırmalar yazmaq içün ve talebelerge keregi kibi bu fenni añlatmaq içün, elbette, em de tez, em qolay ögretmek içün mahsus derslikler kerek. Bu dersliklerni yaratmaq içün bizge, elbette, vaqıt kerek. E, biz em tercimeni ögretemiz, nasıl etip qırımtatarcadan ukrainca ya da aksine etip tercime etile. Endi çoq mahsus, endi çoq incelikler bar, olarnı episini köstermek kerekmiz ve olarnıñ episini nasıl etip teñiştirmege, nasıl etip ayrı gruppalarğa bölmege ve nasıl etip, nasıl usullarını qullanmağa, ne vaqıt şu usullarnı qullanmağa, demek, bizim böyle bir mahsus kitaplarımız teoriya ceetinden, nazariyet tarafından da yoq, em praktik, ameliyat tarafından baqqanda olar da yoq. Biz endi başqa bir, meselâ, tillerni ögrengen ve tercimelerni ögrengen kitaplarnı, elyazmalarnı ve ilâhre, ilâhre ilmiy malümatlarını toplap, bizim azır endi olğan tercimelerimizni, bizim ocalarımız bayağı tercimeler yapalar, e, olarnıñ endi tercime etilgen eserlerini alamız, original şeklinde olğan eserlerni, olarnı baqamız, teñiştiremiz. Demek, böylece biz yanaşıp, böyle ögretemiz. Bu, mesele, tercime alsaq. Eger tam tilni degende. Ebet, til taşıyıcı olmağan talebege qırımtatar tilini ögretmek içün oña, ebette, çet el ya da yabancı, nasıl aytalar, tilini ögretken usuliyetni alıp qullanmaq kerekmiz. Ebette, biz ingliz kitaplarını, ingliz tilini nasıl berile, türk tili yabancılar içün nasıl berile, Olarnıñ, fransız, meselâ, olarnıñ da pek yahşı usuliyeti bar. Men olar usuliyetini de mına yaqında böyle bir, nasıl deyim, elime tüşti ve oña bayağı böyle bir diqqat ayırdım. Olar, olarına, bu işlerge esaslanıp, bu usuliyetlerge esaslanıp, biz endi öz derslerimizni şekillendiremiz. Ve öyle etip, indi biledirsiñiz, indi çoqtan çıqqan edi bu Afize oca yapqan dersligi bar. Şimdi bizim Dilâra Karaşayeva e daa da onı indi mükemmelleştirmege tırışa. Anda A bir, A eki seviyede yapqan, bizge azırlağan bu dersliklerni endi daa da olarnıñ yahşıca işletip, mükemmelleştirmege tırışa. Biz bunı endi sabırsızlıqnen bekleymiz, çünki pek kerek işte qullanmağa bu kitaplar bizge bayağı yardım eteler. Çünki anda eñ esası tek kitap degil de, anda em audio bar, insan tek oqumağa, körmege degil de, em de diñlemege çaresi bar. Talebeler onı oqup baqalar, köreler yazıda, em de diñleyler, em tekrarlap telâffuz etmege ögreneler. Onıñ içün böyle kitaplarğa biz pek muhtacmız. Em de A bir, A eki, endi Allağa şükür, bayağı endi bar, qaç yıldan berli. Endi biz ekinci seviyege keçsek, daa da yahşı olur edi. Endi bir, B bir, B eki seviyege böyle bir yahşı ve salmaqlı, mükemmel şekilde böyle bir derslikler azırlansa, bizim işimiz daa da qolaylaşacaq. Çünki kerçekten bu amelde bizim, nasıl deyim, aletlerimiz, alıp qullanamız. Olarnı, bu derslikler bayağı işimizni qolaylaştıra. Çünki birinci senelerde biz derslerge kirgende, mına dersni alıp bara edik, dersten oca çıqa ve endi yarın ne olacaq eken, bu yarın olacaq derske Bu dersten, meselâ, şimdi ders bite, dersten çıqqanıñnen endi ekinci derske azırlanasıñ, e, yarınğa, yarında, yarın olacaq derske. Ve böyle etip, bir-eki yıl içinde, elbette, menim bile çalışmalarım bar, bu mevzularnı nasıl etip bermege, baya, başından bayağı hata, çoq hatalar yapa edik, çünki biz böyle bir şekilde Alışmadıq o vaqıt çalışmağa, em de biz başqa bir, bizim maqsadımız başqa edi. Şimdi bu vaziyetlerde, bu şaraitlerde biz biraz endi, nasıl deyim, yañıdan ögrene edik, nasıl, yañıdan bu yanaşmalarnı nasıl etip ögreteceklerimizni, nasıl etip bu bilgilerimizni nasıl şekilde azırlamaq, nasıl etip talebege añlatmaq ve ki, elbette, endi daa bir mesele, bu endi ukrain tiline keçmege, ukrain tilinde qırımtatar tili grammatikasını añlatmağa, añlatmağa ve o misallerni köstermege, o misaller olarnıñ aqılına qaldırmaq içün biz misallerni Ukrain tilinde olğan misallerinen qıyaslamağa tırışamız, kösteremiz, e, çünki olar kene de ukrain til taşıyıcıları ve qırımtatar tilini tezce yahşı menimsemek içün olarğa bir assotsiativ bir simvollar, nasıl aytalar, bir işaretler, bir böyle bir bilgiler kerek, tez, demek, bu, meselâ, ibarelerni, sözlerni aqılına ketirmege yardım etecek soyları, e, bu ibareler. Onıñ içün böyle bayağı yañı şeyler ögrendik, e, bayağı bir neticelerge keldik, başqa-başqa bir neticelerge keldik. Çünki em de men belesem, şimdi meselâ men böyle men böyle bir çalışam, böyle bir tecribem bar ya da daa bir şey. Men yıl-yıldan özümni böyle bir talil etem, çetten böyle bir baqmağa tırışasıñ. Em yıl-yıldan daa da çoq nasıl ögümizde daa nasıl çoq meseleler olğanını añlayım ve bu meselelerni nasıl etip çezmege yol qıdıram. Meselâ, başında daa o qadar yaqın, daa böyle bir, nasıl deyim, büyük bir meselelerge, tilnen bağlı, ögretüvnen bağlı, şaraitlernen bağlı böyle bir meselelerge yıl-yıldan toqunaraq, endi böyle saqınıp-saqınıp, özüne böyle bir daa da ciddiy baqıp, böyle bir qıymet kesmege başlaysıñ. Onıñ içün men Yardım kerek kerçekten nasıl bizge şarait kerek. Çünki qırımtatar tili ocası tek derske kirip ders añlatmaq kerekmey. Qırımtatar ocası yahşı neticeler köstermek içün özün vaqıt oña vaqıt ayırmaq kerek, çünki kerçekten bu dersliklerni yazmağa bir gruppa kerek. Bizge, biz mında pek azmız kerçekten, Kiyevde olğan ocalar, em de Kün-künden talebelernen çalışamız, ebet, olarnen beraber de kurs işlerini yazasıñ, de daa bir şeyler anda azırlaysıñ, olarnığa çıqışlarğa çıqmaqqa azırla, olarnı azırlayıq ve ilâhre, ilâhre. Amma böyle bir oturıp beraber muzakereler etip, bir fikirge kelip, bir de bir yahşı salmaqlı bir kitaplar azırlamağa ya da bir kompleks böyle bir bölüklerden birinci seviyeden dörtünci seviyege qadar, meselâ, bu kitaplarnı azırlamağa, em de şu kitaplarğa kerekli çalışma defterlerini azırlamağa, em de audio kitaplarnı azırlamağa, em bu kitaplarğa kerekli sözlükler, söz, bu sözler, sözlükler böyle bir kitap şekilinde Men belesem, endi pek, nasıl deyim, aktual degildir. Endi sözlüklerniñ böyle bir audio şekilleri da çoqça olmaq kerek. Bu söz nasıl yañğıramaq kerek, urğusı ne yerge qoyulacaq, nasıl etip telâffuz etilecek. Bazı sözlerimizge bizde, meselâ, söz, nasıl deyim, yımşaqça telâffuz etilecek yerinde körülgen kibi, kitapta yazılğan kibi, onı alıp qattı oquylar, meselâ. Çünki talebe onı, demek, işitmedi, bilmedi, em de bir kere işitse, o yetiş, yeterli degil, onıñ içün böyle bir qaç kere olarğa böyle bir sözni diñlemege, soñ tekrarlamağa, ezberlemege ve kene de onı öz-özünden üstünden çalışıp-çalışıp mükemmelleştirmege kerek. Ve şimdi böyle bir sözlüklerge de biz kerçekten muhtacmız. Em de sözlüklerni de nasıl etip teşkil etmege. Sözlük meselesini alsaq, anda da bayağı pek çoq meseleler bar ve çoq bizim böyle bir, nasıl deyim, yetişmemezlikler degil de, amma bu sözlüklerniñ çeşit şekilleri olmaq kerek. Meselâ, söz nasıl yazıla ve nasıl telâffuz etile, söz nasıl kontekstte, nasıl cümlede, nasıl manası, mana taşıy bile, çünki bizde er bir tilde olğanı kibi omonimiya da bar, sinonimiya da bar, omonimiya da bar. Olarnıñ manası nasıl cümlede, nasıl kontekstte, nasıl deñişkenini köstermek kerekmiz. Demek, bu, böyle bir işlerimiz yapılacaq. Çünki biz söz ögretemiz, soñ başqa bir cümlede oquğanda bu aynı söz endi biraz başqa manada qullanıla. Biz elbette onı oca olaraq elbette biz ögretemiz, amma talebeniñ talebe talebeniñ yanında oca tek dört yıl, meselâ, universitette ola bile. Eger tam o işini devam etmege istese, ögrenmege devam etmege istese, demek oña böyle bir kitaplar kerek olacaq. Em de bu kitaplar tek talebelerge degil, em de ocalarğa da kerek. Çünki bir de bir derslik yaratacaq olsañ, yazacaq olsañ, ya da bir de bir maqale yazacaq olsañ, e, sözlükler mutlaq kerek ve biz bu sözlüklerge pek muhtacmız. Derslikler yetişmey, sözlükler yetişmey, luğatlar, e, çünki Bu er şeyni azırlamaq içün, elbette, böyle ayrı bir oca onı azırlap olamaz. Meselâ, men bir işnen er vaqıt, eger de men tek qırımtatar tili tilinden praktikum derslerini bersem ve beş yıl devamında tek bu derske kirip, bu fenni añlatsam, elbette, men biraz tezce bir derslik azırlap olurım. Amma kene de bir adamğa azır, bir olsun professor, akademik, eger adam bir tek müellifi bir olsa, e, bu endi pek büyük tecribeli bir insan olmaq kerek, em de onıñ çoq vaqtı olmaq kerek. Çünki bir kereden derslikni yazğanınen, meselâ, yazdıñız, yazıp bitirgen soñ, onı bir qaç kere oqup çıqmaq kerek. Onıñ da aprobatsiyası bar, e, onıñ bir de bir oquv yurtuna bermek, olarnen añlaşmaq ve bu derslik nasıl etip, e, nasıl bir menfiy ve müsbet yerleri bar, e, neler yetişmey, nasıl bir añlaşmamazlıqlar, e, rastkele. Demek, bu fikirlerini de soñ toplap, kene de onı tüzetip, redaktsiyasından keçirip, e, soñ onı teklif etmege kerek. Bizim dersliklerimiz, bugünki künümizde olğan dersliklerimiz, aslı böyle bir protseduralar, böyle bir adımlar keçmedi. Olar tez yazıldı. Olar anda kontraktqa uymaq içün tez-tez, meselâ, üç-dört ay içinde oquldımı, bir kimse teşkerdimi, teşkermedimi, mıtlaq onı bermek kerek, çünki esabat tapşırmaq kerek. O böyle bir, nasıl deyim, er bir taraftan sanki bir de vaqıt yetişmey, yetişmey ola, e, böyle bir tesirler bizge nasıl basqı eteler, böyle bir tesirler ve bu işni mükemmelleştirmek içün aslı da vaqıt yetişmey. Onıñ içün bir-birimizni, meselâ, teşkermek, meselâ, Afize oca ya da başqa bir oca derslik yazdımı, o başqa bir ocanen kene de aynı şu qırımtatar tilini ögretken, ya usullarını qullanğan, şey, bu mevzularnı aynı ögrengen, bergen, ögretken, demek, tecribeli mütehassıs olmaq kerek ve o kitapnı teşkerip, baqıp çıqmaq kerek. Em de tek bir insan degil, ne qadar çoq baqılsa, ne qadar çoq fikir qoşulsa, o qadar da onıñ kitapnıñ, demek, faydası çoqça olacaq. Menim böyle bir fikirim bar. Men bunı ne içün o qadar aytam? Çünki men endi çoq bir yerlerge öyle bir fikirni bildirgen edim. Til institutı olmaq kerek. Qırımtatar filologiya institutımı, nasıl olsa olsun adlandırılsın, tarih ve filologiyamı, tarihmı, til, edebiyatmı, onı iç onıñ adına, nasıl onıñ qurulaşına, qurulışına men kirişmeycem bir vaqıt, amma o kerek olğanını men er vaqıt aytacam. Em de o institut tez vaqıtta, men bilesem, endi nasıl, men bilmeyim, nasıl usullarnen, nasıl, kim, kimniñ yardımınen, men bilmeyim, kim qoşulmaq kerek, bu institut, men daa endi on yıl içinde. Bir de bir şekilde endi men bellesem çalışıp başlamaq kerek. Men sizden razım, Çoq Ayşe sualler oca. bar. Ebet, devam Bu etiñ. institut meselesinde de çoq sualler bar. Onıñ içün men de o suallerni de toqunmağa istemeyim, vaqıt çoq almağa keregi yoq, men bilesem. Eger tim kerçekten böyle bir şey olsa, eger tim bir de bir insan ya da öz eline bu işni alıp teklif etse, ya da qoşulmağa davet etse, ya da ocalarımıznı toplap, bir de bir tevsiyeler etse, men bellesem, ocalar em de episi bu fikirge kelgendir, em de azırlar bir beraberlikte çalışmağa. Biz buña pek-pek muhtacmız, böyle kibi tedqiqat merkezlerine, çünki onsız qırımtatar dersliklerini yazmağa, bu protsesslerni güzelleştirmege bu qıyın. Amma siz bir qaç ocasıñız, o qadar iş beceresiñiz, o qadar iş yapasıñız, o qadar derslikler, usullar yapasıñız. Yani siz bugünki künde bu Yani tedqiqat, tilimizni tedqiqat merkezleri, öyle mülkün aytmağa, men añlayım ki, ne qadar küç siz buña beresiñiz, amma eger de ileride böyle kibi merkezler olsa, elbette ki, bir çoq işlerni becermek mümkün, çünki eger başqa tillerni metodikalarnı alsaq, anda nasıl tek metodikalar yoq ve insanlar çünki büyük-büyük taqımlar çalışalar ve elbette faydalı olur. Bizim halqımızda bir qaç insan çalışa, amma kene de bayağı iş yapıla, bu pek müim. Ve malüm olğanı kibi, bizler latin urufatını qullanamız ve elbette ki, latin urufatına kelgende o pek müim, yani telâffuzımıznı aks etken, amma Latin urufatımız nasıl islâhatlarğa muhtac, neler-neler yetişmey, bilgenime köre, bir çoq arifler, kerek da çalışmağa latin urufatında ve bayağı arifler yetişmey. Doğrumı? Doğru, Elbaz hanım. Kerçekten, bugünki bizim latin elifbemiz, o, menimce, kirill elifbesinden böyle bir transliteratsiya kibi yapılğan. Ne sebepten degende, çünki, meselâ, kirill elifbesiniñ tesirinden bazı arifler yazılmayıp qalğan edi. Amma ondan evel yazılğan edi, bar ediler, e? Çünki bu seslerni aks etmek içün mahsus arif kerek. Elbette, bilgenimiz kibi, kirill elifbesi o bayağı uymay demege mümkün böyle. Çünki bu h ve h meselesi, endi çoq insanlar, e, bu meselege bayağı, işte, nasıl deyim, diqqat ayıralar. Ve em de tek bu h ve h arifleri degil, kerçekten bizim daa da bu dudaq-dudaq sesni, v sesni yazıda aks etici bir arifimiz yoq, amma biz onı telâffuz, sözlerni telâffuz etkende mıtlaqa aytamız, e? Böyle suv, ayuv sözleri kibi. Em de ne içün biz o sözni, meselâ, dudaq, tiş, v, e sesini aks etken arifini qullanıp kösteremiz? Ne, ne sebepten, ne içün? Çünki bizim şimdiki elifbemizde e, bu arif yoq, kirsetilmedi. Kerçekten, bu arif yetişmemezligi bizim em de qaidelerimizge endi tesir etecek, çünki eger tim, meselâ, tüşürilip qalğan bu h sesini bildirgen arif, onı endi yazıda aks etmege istesek, elifbemizde tek bir işaret bar, em h. Horaz, meselâ, e sözünde yazılğan h, h sesi, em de Allah sözündeki h, olar aynı şekilde telâffuz etilmey, em de olar aynı bir işaretnen yazıda aks etilmemek kerek. Çünki kerçekten bizim tilimiz o qadar kerçekten yahşı işletilgen edi, o qadar yahşı, meselâ, başqa tillerge köre, işte bu kirill elifbesinden evel er bir sesni ayrı bir işaret, arif yazıda köstere edi. Şimdi, meselâ, bizge biraz böyle bir vaziyet deñişti. O sözlerni bir-birinden ayırmaq içün yazmamaq teklif eteler, e, tek qattı h-nı yazmağa köstermege ve bu faringal h sesini köstermemege, e, mümkün. Biz onı aytalar ki, laqırdıda episi onı öyle bir telâffuz etmeyler şimdi. Amma belki bu kirill elifbesiniñ tesirinden telâffuz etilmeydir. Çünki men, meselâ, işitken edim, böyle bir atta h degil, ğ kibi ses aytqanlarını, e? Çünki bu büyük nesilimizden, e, qart, qartanalarımızdan, olar rus tilini bilmey edi, olar er vaqıt qırımtatar tilinde laf ete ediler, em de bu seslerni ne içündir ayta, telâffuz ete ediler. Soñra, meselâ, eger tım yahşı o laqırdıda aks etilmey, ne yazıda aks etilmesin desek, ne içün endi bu qırımtatar tiliniñ tarihı, tarihına endi baqacaqmız? Eger tım biz til tarihımıznı teren ögrensek, qırımtatar tiliniñ tarihı, onıñ şekillenmesi ve inkişafı deycekmiz. Men inkişaf sözüni tilge bağlamağa sevmeyim, çünki menimce til böyle bir peyda oluvından inkişaf etmey, menimce, çünki orta asır edebiyatını oqusaq ve zemaneviy qırımtatar tilinde yazılğan eserlerni oqusaq, men mında deñişme tek körem, deñişmeler olalar ve eger biz böyle bir tilimizde bu ses yoq dep aytsaq ve biz onı aytmayıq, telâffuz etmeyik, öylese yazmayıq, eger bu demek qadimiy bizim til abidelerimiz bizim olacaqmı soñ, bir 50 yıldan soñ? Biz nasıl bunı tasdıq etecekmiz, nasıl añlatacaqmız? Bunı biz tez coya bilemiz. Biz aytıp olmaycamız. Şimdi baqıñız, çoq çeşit çeşit tilşınaslar, türkşınaslar bar. Olar, meselâ, Kodeks Kumanikusnı kimge isteseñiz, nasıl deyim, yönete bileler. Birisi kazahlarğa yönete bile, başqası karaimlerge. Atta men Qırım karaimleriniñ abidesi dep işittim. Bilesiñiz, böyle bir ne içün men buna diqqat ayırdım pek böyle ayrıca? Çünki kerçekten karaimlerniñ tili, o qırımtatar tilidir, böyle umumen baqqanda. Karaimler qırımtatar tilinde laf ete ediler. Olarnıñ ayrı, olar nenen ayrıla? Olarnıñ ayrıca öz diniy terminleri bar, diniy sözleri bar. Olarnıñ ayrıca böyle diniy dinlerine köre başqa bir sözler, añlamlar bar, olarnıñ adları. Başqası aynı qırımtatar tiline yaqın, pek yaqın, aynı demek mümkün. Ne içün qaray tilinde bu qadimiy türk tilinde olğan üç h bar arif, qırımtatar tilinde ise bir arif olacaq? Böyle bir mende endi sual peyda ola. Demek ki, mına qaraylarnıñ tili böyle endi qırımtatar tilinden ayrı olacaq, ayrılacaq ve o bu Yusuf ve Zuliha demek destanına, Kodeks Kumanikuske. Bizge baqqanda daa da yaqın olacaq. Kimniñ bu abidesi olacaq? Qırımtatarlarnıñmı? Mende bunda büyük bir şübe doğa, çünki men, meselâ, emin degilim, kim onı qorçalap olacaq, kim onı tasdıqlap olacaq? Barmı böyle bir insanlar? Bilgili soyları çoq belkim tapılır, amma buña cesaret etip, çıqıp, açıq-aydın, qorqmayıp, çünki bu ne içün, men şimdi kene de siz böyle bir siyasetnen bağlı olmağan bir yayınsıñız, e, men istemey edim, amma kerçekten bu şimdi böyle bir vaziyet, til ne içündir pek siyasetke bağlı. Bu şimdi degil, bar böyle endi tarihte olğan böyle bir, nasıl deyim, misaller, amma Menimce, böyle olmamaq kerek. Çünki mına bar bizim til abidelerimiz, olsun bu qadimiy til, olsun biraz bizge yaqınca Gasprinskiyniñ tili. E, anda ne, bir ha bar edimi yoqsa, meselâ? Yoq, anda da kösterile. Onıñ içün v da bar, çünki ne içün v sesi kösterile? Nu, o vaqıt arap elifbesi kerçekten qadimiy türk bu elifbege pek yaqın kele. Ve onıñ içün yengil keçtiler, e, türkler yengil arap elifbesine keçip, qaç yüz yıl o elifbesi, elifbenen qullandı. Şimdi bu arap elifbesinde mesele degil, saqın öyle tüşünmeñiz, men arap elifbesi aqqında şimdi bir şey aytmağa istemeyim, men sizge qıyas etem. Demek, qaç yıllar devamında deniş, kerekli seslerni biz yazıda aks ete edik. Ve endi kirill elifbesine kelgende, bizde bile büyük bir, işte, nasıl deyim, tilge büyük bir tesir oldı. Tilge bir, men, meselâ, genotsid kibi yapılğanını körem, çünki, birinciden, bu çoq sözlerni rus tiline çevirdiler, böyle rus alınmalar qullanmağa başladılar yigirminci senelerinden başlap, em de elifbemiz bütünley bam-başqa oldı. Körgen arifni oqusañ, bütün bizim böyle bir tilimiz sanki böyle bir qabalaştı, qabalaşqan kibi körüne. Çünki onıñ keregi, kerekli sesleri keregi kibi aks etilmedi. Bizde ö yazılğan, yazmaq yerinde o yaza edik. Soñ sözniñ soñunda yımşaqlıq işareti qoyula edi. E, Soñ biz añlay, aha, mında yımşaqlıq işareti olsa, demek, ö oqumaq kerek. Amma bala mektepte körgen arifçikni köre, onıñ adını ayta. Nasıl arif köre, onıñ, işte, tamam şöyle keregi kibi adını ayta. Soñ sözniñ soñunda yımşaqlıq işaretini körse, soñki sesini yımşaqça telâffuz ete. Ve böyle ola edi. Onıñ içün bugünki bizim elifbemiz, ebet, bizge işimizni qolaylaştırdı, bizim sözlerimiz qısqaca yazıla edi kirill elifbesine baqqanda, amma keregi kibi bütün seslerimiz yazıda aks etilmey. Meselâ, eñ azdan bu h, x şeklinde yazılğan h ve Menimce, v sesini aks etici bu W mümkün qullanmağa. Bizde tamam böyle Bekir Çobanzadeniñ Yan alifini baqsaq, anda bar. Ve böyleliknen, men bellesem, biraz yaqınlaştırırıq. Bizim tilimiz biraz yazıda daa da yahşı körünir, em de biz bizim qadimiy tarihımıznı saqlap qalırıq. Ebet, men üç h-nı, bizde q, ğ bar, h ve h olmalı, men bilesem. Onıñ içün o er bir arif yazıda aks etilmek kerek. Ya kim bu islâhatlarnı yapmaq kerek? Nasıl bunı, nasıl bu ariflerni elifbemizge qoşmaq kerekmiz? Yani kim mesüliyetli bu işinde? Kerçekten, men, meselâ, öz tarafımdan aytam, nasıl mümkün? E, endi şimdi başqa tarafnı endi bu men toqunmacam. Eñ azdan bir. Tögerek masa ya da konferentsiya ötkerilmek kerek, anda çıqışlar yapılmaq kerek, muzakereler de mutlaq olmaq kerek ve şu er bir, meselâ, fikir tasdıqlanmaq kerek, o kerçekten salmaqlı ve tasdıqlanğan olmaq kerek ve ondan soñ, elbette, qarar çıqarılmaq kerek. Eger bu qararğa çoqusı kelse, menim böyle fikirim, o qararnı endi er kesge bildirip, qabulını beklemek kerek. Añlaşıldı. Yani güzel künlerni beklemek kerekmiz bu konferentsiyanı keçirmek içün. Bu güzel künlerni beklemek kerekmiz, amma bu künlerni, meselâ, kim azır bugün böyle bir konferentsiya teşkil etmek? Amma bu o qadar müim ki, Ayşe ocam, çünki kerçekten de bu arifler yetişmey ve tilimizniñ, yani tilimiz çoq öyle suniy şekilde çıqa, çünki biz belli olğanı kibi halqımız, halqımıznıñ tili pek çoq eziyetler çekti, başta arap urufatı edi, soñ latin, latinden soñra Kiril urufatı ve kerçekten de biz bir çoq ariflerni ğayıp ettik ve bu arifler bizge yetişmey ve telâffuzımızda o duyula. Ve biz onı ğayıp ettik. Epimiz, epimizniñ aktsentlerimiz bar. Öyle kerçek qırımtatar tili, men hatırlayım, nasıl qartlarımız laf etken tilni, biz onı ğayıp ettik. Ve onıñ tekrar canlandırmasına bu arifler Bizlerge pek müim. Yani böyle kibi konferentsiya pek kerek qırımtatar tilini canlandırmasına. Ya asıl da, Ayşe ocam, ya asıl da türkiy tillerge baqqanda qırımtatar tiliniñ unikalligi nede saqlı? Men Qırımtatar tiliniñ unikalligi, ebet, bu bizim tilimiz, em o, em, nasıl deyim, adiy tilnen nasıl añlatayım, bu filolog olaraq añlatayımmı, meselâ, umumen baqqanda bütün türkiy tillerge, olar bir-birine pek böyle oşamaylar, beñzemeyler. E, türk tilini tilini alsaq ve qazah tilini alıp qıyaslasaq, ebette, telâffuzları, e, diñlep baqsaq, biz bir kereden farqlarnı işitermiz, e. Amma bazı bir tiller bir-birine biraz yaqınca. Meselâ, türk ve azerbaycan tilini alsaq, olar oguz gruppasına kire, onıñ içün olar pek bir-birine yaqınlar. E, qazah ve qırğız tilini alsaq, olar qıpçaq dalına, e, böyle bir qıpçaq dalı, olar bir-birine pek yaqınlar. Olarnıñ arasında böyle bir, nasıl deyim, pek yaqın, bazıda aynı sözler böyle bir aynı şekilde telâffuz etile. Amma qırımtatar tili bu eki komponentini öz içine ala, em qıpçaq, em oğuz. Em de er vaqıt emiyet, buna ayrıca diqqat ayıram, baştan qıpçaq, soñ oğuz. E, bizim qıpçaq-oğuz tili sayıla qırımtatar tilimiz. Ve kerçekten biz qırımtatar tilini yahşı bilgen, em añlağan, bütün ömür devamında yahşı, çoq laf etken insanlarımız, olar er bir türkiy tilni añlap ola. Em de men, meselâ, uzbek tilin, uzbek, uzbeklernen böyle Uzbekistanda bir, bir ilk sefer barğan edim, bu endi yigirminci seneleri edi, ve olarnen laf etkende, meselâ, men olarnı da pek yahşı añlay edim. Bazı sözlerni, ebet, biz başqa manada qullanamız biraz, amma yaqın. Bazı sözleri, meselâ, biraz başqaca telâffuz etile, amma men olar ne aytacağını, ne aytmağa istegenlerini pek yahşı añlaydım. Edebiy tilleri ve bu televideniye, teleyayınlarını baqqanda, anda aslı da iç bir sual peyda olmay, er bir sözni biz. yahşı añlaymız. Demek, biz, bizim tilimiz kerçekten unikal bir til, bizim tilimiz kerçekten qadimiy tillerinden bile bir biri. Ve qayd etmege isteyim ki, bizim tilimiz böyle suniy, eger içimizden böyle, nasıl aytayım, eger tış taraftan bizge böyle bir tesirler, böyle bir basqılar olmasa edi, biz öz tilimizni böyle bir deñiştirmege, reformalarğa, bir şeylerge oğratmağa, bir şeylerden vazgeçmege, başqa bir şeyler qabul etmege istemege ya da bir begenmegen leksikanı bütünley alınma sözleri olsun, daa da bir şeyler, biz o böyle bir şeyler yapmadıq özümiz. Biz, bizim, nede bizim ayrıca böyle bir hususiyetimiz bar, bizim unikalligimiz, biz öz tilimiz, biz qabul ete edik, meselâ, eger tam alınmalar olsa edi, biz olarnı da qabul ete edik, tilimizge uydurıp, til qanunlarına uydurıp qullana edik. Amma böyle bir bütünley qanun qaidelerini deñiştirmege ve böyle bir reformalar yapmağa biz iç bir vaqıt bu işni yapmadıq. Ve men belesem, bu pek yahşı. Biz, meselâ, şimdi pek meselâ, men student yıllarımda pek ğururlana edim, çünki o Garkovets bizim devlet imtianlarımızda baş komissiyanıñ başlığı olıp keldi ve onıñ biz o kelmezden evel, elbette, biz onıñ işini de körgen edik, o Kodeks Kumanikusnıñ araştırıcısı edi. Ve, bilesiñiz, böyle bir büyük bir ğurur bar edi mende, çünki menim bugünki zemaneviy men laf etken, bugün men laf etken qırımtatar tilim şu Kodeks Kumanikusta olğan sözlerine, sözlerden pek uzaq ketmedi, pek deñişmedi, e? Ve böyle bir duyğu, men bilmeyim, men belesem, kim bu meselege biraz terence dalsa, qırımtatar olıp, e? Em de ne qadar bizim tilimiz, ne qadar qadimiy olğanını, em de şu uzaq zamanlarda şu çoq, nasıl deyim, uzaq asırlarda bizim tilimiz o qadar zengin edi. Siz vaqtıñız, kimin vaqtı olsa, baqıñız, anda nasıl etip tapmacalar tizilgen. Şu tapmacalarnı tek oqup baqıñız. Nasıl etip biz dünyanı qabul ete edik, nasıl biz onı oña baqa edik, bu etrafımızdaki şeylerni nasıl biz köre edik ve biz şu şeylerge nasıl emiyetler bere edik. Bu, bu qısqa tapmacaçıqlarnıñ içinde o qadar teren manalar, o qadar, nasıl deyim, bu felsefeler toplanğan, anda saqlanıp qalğan. Menim içün bu pek müim, pek emiyetli bir şey. Em de biz bunı saqlamaq kerekmiz. Biz bundan vazgeçmemek kerekmiz. Çünki baqıñız ingliz tilinde nasıl anda sözler bar, anda söz nasıl yazıla ve nasıl etip şimdi olar telâffuz eteler. Ebet, til deñişe, olar nasıl şimdi qolay öyle telâffuz eteler. Olar insan öyle yaratılğan, insan özüne er vaqıt qolaylaştırmağa bir şey, yol qıdıra. Biz er vaqıt özümizni böyle bir işletmege, yormağa sevmeymiz. E, biz özümizge bir qolaylıqlar qıdıramız. Olsun, amma söz keregi kibi yazıla. Çünki sözde er sözniñ öz tarihı bar. Bazı sözler, bir eki söz bir-birine qoşuldı, e, böyle meydanğa keldi. Bazı sözler alınma ve tilniñ qaidelerine uyup, deñişip, tilde qullanıla bu sözler. Ve şu sözlerni nasıl olar qabul eteler, nasıl etip uydurıp qullanalar, e, bu sözge baqqanda siz bu sözniñ tarihını köresiñiz. Qırımtatar tilinde de aynı şu olmaq kerek. Em de bu eki arif bizge qolay olmaycaq, qıyın olacaq qırımtatar tilini ögrenmege degen fikirler işitken edim. Men belesem bu, men belesem bu çoqça siyaset, bu bilmemizlikten, caillikten aytılğan sözlerdir. Çünki kerçekten bar öyle tiller dört arif bir ses köstere. Em de olar şu ariflerden vazgeçmege azır degiller, em de iç bir vaqıt vazgeçmeycekler. Em bu, amma bu tiller yaşaylar, barlar, em kitaplar yazılalar, yazıla, e, yahşı-yahşı derslikler yazıla, araştır, ilmiy araştırmalar yapıla. Onıñ içün bu sebep degil. Biz iç bir vaqıt böyle şeyler aytmaq kerekmeymiz. Biz tilimizni saqlamaq kerekmiz. Men bu fikirniñ tarafdarı kerçekten. Em de men deñişmelerge azırım. Men böyle bir, belkim, birisi aytır, konservativ ve deñişmeler istemegen bir Men deñişmeler, meselâ, usuliyette ister edim. Men deñişmelerge kene de qabul eterim böyle bir yahşı, eger alınma sözler, olar istesek de, istemesek de, er bir tilde yıl-yıldan bayanı bir alınmalar peyda ola. Olsun, yahşı, amma bizim tilimizge uyup kirsin, meselâ. Eger bizde ekvivalent ya da oña kelişken kerek bir añlatqan bir kerekli bir söz olmasa. Eger, ebet, bu da deñişme ola bile. Telâffuz mümkün deñişmege, amma sözniñ yazılışı, men bilesem, o, bu işlernen böyle bir pek muqaytlıqnen davranmaq bu işlerge, bu suallerge böyle bir pek muqaytlıqnen yanaşmağa kerek ve bu işte kene de muqaytlıqnen davranmaq kerekmiz. Çünki bu pek ciddiy mesele, bizim tilimiz yoq olıp kete, biz köremiz. Şimdi, meselâ, biz til aqqında daa laf etemiz, Allağa şükür, biz iç olmadım yılda bir kere tilimiz aqqında körüşip laf etemiz, e? Amma Vaziyet deñişemi? Qırımda çoqmı insan qırımtatarca laf ete? Mında olğan qırımtatarlar öz ara qırımtatarca laf etemi? Mında da böyle bir çoq bir böyle sualler ve meseleler bar. Onıñ içün, ebet, biz öz tarafımızdan tilni ögrenmege qolaylaştırmaq içün, ögretmege ve ögrenmege qolay olsun dep çalışamız. Amma Başqa tarafnı endi, men belesem, bizim böyle bir içtimaiy böyle bir işlernen oğraşqan faal faillerimiz, men belesem, qoşulsa ve biznen beraberlikte böyle bir bir işke, bir yönelişte çalışsa, men belesem, bayağı bir neticelerge irişmek mümkün. Ve Ayşe ocam, bizde üç dahamız qaldı, eki dahamız atta qaldı. Amma biz şimdi Vatanımızdan uzaqtamız, daima elbette Qırımnen yaşaymız. Er künlik hayatıñızda Qırımnı nasıl etip yaşatasıñız? Bekim qavenen, bekim ananeleriniz bar, bekim tiliñiz eviñizde yañğıray. Bar. Men, ebet, qavenen, er bir qırımtatar, men onıñ içün bu şeyni aqlıma bile ketirmeyim, çünki bu bizim, bizim nasıl, biz aqiqatımız, bu bizim böyle bir kerçekligimiz, bu bizim ömürimiz, qavenen pek bağlıdır. Er bir küçük sebep, büyük bir sebep, Bayrammı, kün başladımı, kün bittimi, öyle yemek aşaldımı, ondan soñ evel. Demek, qave bu bizge böyle bir ayrıl, bizden ayrılmağan bir böyle bir atribut kibi bir şeydir. Amma Qırımnı nasıl etip yaşayım men içimde, e, bu bizim Ah, kerçekten, Qırım aqılımdan iç bir vaqıt çıqmay. Men bazı bir işnen oğraşqanda ya da bazı bir tedbirlerge qoşulğanda ya da bir balalarımnen bile laf etkende, e, men kerçekten Qırım Qırımda böyle bu işni men nasıl yapar edim eken? Meselâ, Anda şimdi müit başqa, meselâ, men bu işni yapıp olur edimmi, başqa türlü bir Ayşe ocam, men sizge can yürekten minnetdarım, yani vaqtımız sıñırlı, mecbur olamız sizni toqtatmağa. Sayğılı teleseyirciler, yayınımıznıñ musafiri Tavriya Milliy universitetiniñ ocası Ayşe Arnautova olğan edi, biz ile oluñız.